Jamais une grande personne ne nous marmonne un tout petit. Bonne nuit. On était juste des petites mains qui lavaient bien la grosse vaisselle, toutes ces gamelles qui n'en finissaient pas. Ça faisait tout juste 3 repas et une querelle entre mon frère et moi. Impossible d'échapper à toutes ces corvées. Il y avait encore les vaches à rentrer et les pommes de terre pleines de terre dans le froid à aller chercher. Tous les soirs, traverser la cour et surtout pas en savate à cause de la boue. Faire un tour dans le noir, dans la soue. Rincer les patates et la lourde marmite. Et ce n'était pas pour faire des frites. Rajouter de l'eau assez, les cuire sans les brûler. Ensuite, on les épluchait, on les écrasait dans du lait, on se débrouillait. Valait mieux être déjà couché avant que nos parents soient rentrés. Surtout, la chose à éviter était de déranger notre mère, si fatiguée sur les nerfs, et notre père qui préférait se taire. C'était déjà beau d'avoir à manger et un toit pour s'abriter. On était pourtant petits. Jamais une grande personne ne nous marmonne un tout petit. « As-tu bien dormi ?» Après un réveil tonitruant qui nous arrachait du sommeil sans faire semblant, à l'eau froide du robinet, on se débarbouillait. On se préparait notre chocolat au lait qu'on avalait vite fait. Puis on enfourchait nos vélos très tôt. L'hiver, il faisait encore noir. On ne faisait pas les marioles sur la route nationale. Il y avait déjà des bagnoles et des camions pas mal. Le pire, être en retard et se faire mal voir par le directeur d'école. Même si on était encore petits, c'était déjà comme ça qu'on nous apprenait la vie. Et oui, à peine sortis des entrailles, on a grandi très vite pour que ça profite au Dieu travail. C'était ainsi depuis des générations. Le peuple n'avait pas fini ses révolutions. Tous en cœur, on avait compris qu'on ferait partie des travailleurs, des laborieux, pas des paresseux ni des profiteurs. Même si on était brillants à l'école, même si on rêvait, nous aussi, d'avoir du bol, de la chance, voyager, partir en vacances. Fallait pas traîner. Allez, faut se lever, même s'il est tôt. On nous apprenait dès le berceau le mot « travailler ». Fallait mériter d'exister. Ce n'était jamais assez. Le labeur nous attendait. On était à bout. Mais on faisait tout pour repousser le malheur qui nous guettait à cause des factures, des coups durs, des découverts, du vétérinaire, des vaches sautées sur la grande route ou chez le voisin qui déjà ne nous regarde pas bien. Arriver à les regrouper, réparer les dégâts, éviter à tout prix la banqueroute. Alors, nos rêves de bonheur, on les oubliait, comme on avait oublié que le mot « aimer » existait. Déjà, tout petit, t'avais compris que ça créait la pagaille si tu refusais le travail. Et c'était tellement pire de passer pour un feignant, une telle perte de temps pour nos parents, d'oser lire, rêvasser ou se prélasser, qu'on obéissait, qu'on se pliait. Tous en cœur, on avait compris qu'on ferait partie des travailleurs, des laborieux, pas des paresseux ni des profiteurs. Aujourd'hui, ça suffit. Tous en cœur, osons nous montrer. Refusons à planquer dans la douleur nos multiples qualités que devraient nous envier bien des célébrités. Conjurons le mauvais sort avant que la mort vienne nous emporter. Alors oui, ça se pourrait bien que je sois descendante des cerfs et des vilains, de ceux qui gagnent leur pain en trimant, en s'usant pour récolter 3 sous. Et c'est déjà beaucoup. Le Seigneur a bon cœur de donner tant à ces pauvres gens qui naissent pour regarder de loin les richesses qui vont dans les poches pleines à craquer de ces gens de la bonne société, ceux qui ont les souliers bien cirés, ceux qui savent bien parler, sans bafouiller, sans se tromper. Ils ont appris les belles phrases, eux, ne sont pas comme ces gueux, maladroits et pas sûrs d'eux, habillés à petit prix quand Tati fait des promotions pour les petites portions. Les transports en commun, le bistrot du coin, les loisirs bon marché devant la télé. Quand on a un boulot, même s'il casse le dos, même s'il rapporte pas gros, c'est déjà beau. Les mets délicats, les soirées de gala, l'hôtel 4 étoiles, quand on est plein aux as, quand on a le fric pour se payer les domestiques et la prochaine croisière aux Bahamas, c'est tellement banal. Ça fait si longtemps que je lève la main pour participer au festin, je dois avoir une main translucide, mon porte-monnaie est toujours vide. Une hypothèse qui serait tout à mon aise. Mettons qu'on me les ait donnés, ces millions. Mettons que j'aurais tellement de beaux billets
qu'écrasées sous ce tas de liquidités, mes poches seraient bonnes à repriser. C'est pas tout. Il y a tellement de voleurs, de cambrioleurs, de jaloux partout. Il faudra que je fasse attention à mon pognon, qu'on me le fauche pas. Puis, pour l'État, je serai un appât. On va me demander de le gérer, de le placer. J'étais si habituée à vivre serré que du coup je panique. Ça ne sera pas aussi pratique de me lamenter sur les problèmes de société. Avec quoi je vais démontrer que ma vie est dure maintenant que j'ai reçu un magot en grosse coupure? On va sûrement m'envier, me détester ou pire, me demander de partager. J'ai plutôt intérêt à me planquer tranquillement avec mon argent avant que je manque d'arguments. Ne rien dire, même aux proches, des fois qu'ils tendent trop leur poche et que je me retrouve encore sans rien. Finalement, en tant que descendante des cerfs et des vilains, hériter d'un gros butin pourrait bien compliquer mon destin. Alors oui, j'ai grandi au milieu des vaches. Et j'aime les vaches. Mais pas n'importe lesquelles, les plus belles. Les coquettes, les grassouillettes, celles qui se réunissent en petits comités pour partager l'herbe verte du pré. Leurs petits blottis sous leurs gros pieds, leurs douces mamelles, c'est le paradis. Je m'approche, elles s'approchent. Je m'arrête, elles s'arrêtent. Bien sûr, jouant les tressures, je tends ma main par-dessus la clôture, juste un peu. Qui tu es, qu'est-ce que tu veux, semble me demander les vaches. Oh, faut pas vous inquiéter. Je ne voudrais pas qu'elles se fâchent. Continuez à ruminer. Le monde pourrait bien s'arrêter, que je serais toujours là à vous contempler. J'étais juste de passage, séduite par votre tranquillité, je me sens devenir plus sage. Quand mon nez, souvent bouché, se met à renifler vos odeurs que je connais par cœur, que le souvenir n'a pas pu enfouir sous les kilomètres de béton qui balaient mon horizon, je retrouve une respiration, d'agréables sensations, comme si je buvais l'élixir de vie, ou que je laissais ici un peu de mes soucis. En tous les cas, de me recueillir, planter dans ce pré comme hébété, de dire bonjour à mes racines, de sniffer vos vitamines, me donne envie, vache si jolie, de vous bénir. C'est vrai, je l'admets. Peut-être bien que certains matins, j'aime plus facilement que les humains, les animaux et les oiseaux, les fleurs et les couleurs. Ce qui est sûr, vieille terre, c'est que j'aime te respirer, t'embrasser. Si je me roulais contre toi tout entière, dis-moi, même les vers de terre se feraient plus petits pour que je trouve mon nid? Belle créature, ta rebelle nature ne m'effraie pas. Tu as beau jouer les sauvages, paraître sans âge, tu sais m'accueillir, me dire de venir quand j'ai besoin. Montre-moi le chemin. J'ai décidé de demander... Montre-moi le chemin. Pardon. Je voudrais quitter ce manteau de béton qui me fout le bourdeau. Oublier ces pots d'échappement pour mes narines trop puantes. J'ai décidé de demander mon mi-temps au monde urbain tout fourmillant pour flâner sur tes sentiers, courir à cloche-pied sur les bouses des vaches amusées, m'entraîner à sauter les clôtures pour ramasser le trophée sans déconfiture, me laisser aller à papillonner. Tiens, les coucous dans le fossé pointent leur nez. La poule d'eau glisse et glousse sur l'eau douce. Les poissons ont encore tordu la meçon de l'oncle Gaston. Et lui a beau crier, jurer, les poissons se fichent de son air embêté. Ainsi va la vie, c'est toujours ce qu'on dit. Peut-être bien que certains matins, j'aimerais plus facilement les humains si les animaux et les oiseaux, les fleurs et les couleurs me prenaient la main. Et c'est alors qu'un jour, j'ai atterri dans le Lot. Le Lot. Ça te transporte. Avec ces petits tracteurs, tu n'as même pas peur. Les chaînes à truffes, faut éloigner les tartuffes qui voudraient... Les chaînes à truffes, faut éloigner les tartuffes qui, pour du blé, voudraient te refiler du NPK pire que des bazookas. Le Lot, ça me botte, ça me fait du bien, tiens, avec tous ces sentiers. T'en as, je ne les ai pas comptés. Bon, c'est vrai, certains sont crottés, mais de toutes petites crottes. Des crottes toutes noires, c'est quand même l'espoir qu'au loin, si t'écoutes bien, il y a des carillons. Moi, ça me fait rêver. Déterminé, concentré, à dénicher les moutons et aussi le berger,
Je manque de m'étaler dans les buissons. C'est que dans ce coin du Lot, tête de linotte, faut se méfier. Il y a partout des pierres. Tu rigoles, mais t'as du bol qu'une gentille mousse d'un beau verre habille leur dure frimousse d'une parure si douce. Le Lot, ça t'asticote, ça t'époustoufle. Il y a tant de chevreuils que t'as l'air bête quand ils s'arrêtent, qu'ils te regardent sans prendre garde. Ils furteraient presque tes pantoufles avant de d'étaler, de sautiller parmi les feuilles, innocents et gourmands. Et puis le Lot, c'est déjà l'Occitanie, c'est l'accent joli qui nous enchante, c'est le soleil qui nous chante le bonheur, les senteurs des champs de lavande, les couleurs et les fleurs sur les plates-bandes. Et tout ça, mes amis, ça n'a pas de prix. Merci.